Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Weyewa. Toma nda tarenge po ne li'na Miorinda, Maromba Yesu Keristu, mainda kata sambayang, kata dingi patulu pagata, wali mbarna Nyau Amatua. Mainda kata sambayang. Ma pamalangi eka gainggowe ne manawaramu, adadi tiltouma ia ata ia ata o Mori. Ne ba mamori papungge ne toleka payama ne punutana dukia ne bina ne'e. Ne bina ne'e Mori ngga'i kamarengena li'na moro ngarna lunggu limangu. Ngga'i namu kayaki ma Nyaumu Amatua, kana tulu gata manga. Kana yama puesi dakota, ngga'i namu ne li'imu parenge ma yudikia, kama pakako kowe tilu toleka ma ia bu ata ia bu ata, ba ma ni'ko ma tilu kangote ma mono ole dadi ma wadeka. Duka kina ma sabaya ma Mori, renge kima tabaya ma, uwa upi ma di sala bokala parai ma. Oro ngarna Mori ma Yesu Keristu, mama dingi barama. Amin. Ole dadinggu, li'na Morinda parengenda ne lodo, tadeke wa'i wali buku Renungan Wasiat, ne judulnya lunggu ina we, Rapenggu a Pamaringi Ole Atana. Tadeke wa'i wali surata Bia Kiranda Dibo'u, surata Pasuru, kawuku aka 2, mata a 42, dukini mata 47. Tapadu mata mono papangedawi na mata 47. Lunggu ina na li'na Miori. Mono ambei kuandi ata, ia lodo, ia lodo na Miori, na tambowi lua mangedada, ata papasou mono ata awaini Maromba Yesu. Tamaringi na ito arengewe ne li'na Miori mono apakako we tilu mori pana ia lodo, ia lodo. Baku ole dadinggu, oro ngarna Morinda Maromba Yesu Keristu. Rape na Miori, ba tawai kungge panewe dawa gereja lunggu baina, andende ne ponutana, ndende douki na we. Taka na Miori nyado we apandende, apakede we, rape na ne tilu ponutana. Ngga'i ka ngindi we, we maringi, we malala, atau ka dadi, we maringi, we malala, mbara du dadi, atuke mono amaro lunggu inangge. Baku ole dadinggu apa kowe tanda na we, ne rape na Miori, atau ne ito ata waini Maromba Yesu Keristu, ba tangindi we ne we maringi, ne ponutana. Apa we tanda na? Tanda na we, ne ito ba tangindi we rewo, we maringi, we malala, ne ponutana, waingge panewenda akabola, parawinda atindina, mono papangedanda andua. Ngga'i nanggu ata wade kana eta we, mono kana podangge we maringi awali mbara Yala, waige ne panewenda ito, parawinda, mono ngarakua papawilnda ia lodo, ia lodo. Baku ole dadinggu mi, iti pona, ba kawunga dadi na we gereja ne kota Yerusalem, lodo Pentakosta, na ata awaini Miori, rape na Miori, palunggu paindana, ia ate wi, ia papangeda wi, apakuana mono akatika tambaya. Ida pasuru rasul-rasul paindana, engandi tilu mbarada. Arawi nggene mana anggede a iri. Atawai kungge panewe dawa perjamuan kudus. Wa'i domu di wadeka abatandi douna. Mono ayawi tanda pamanawara weki mbara olenda, ole atada, du dadida, akurang kalana mori pana. Ne pata ainana, na mananda langutakangge aro mata na Maromba Allah. Mono nyado we tanda na barape nanda Yala. Nyaka ngarakua ata ambeindi mono ambei kainda ito. Tilu kako na we ne rape na Miori atau gereja ne negara Indonesia. Mangeda langutaka, kaniku kana. Kapandede gereja atau karaina uma gereja baina kowe, urusapo ne ngarana surat ijin wali mbara ata pareta. Mangeda gereja nda kole na surat ijin. Ne'e ndi apa kua wa'ina, ia uma, ia uma, ba tambaya, dei kaunda Miori, orona ba nda kole kina ngarana surat ijin untuk kapakede uma gereja lunggu baina. Ba inda ko aka sewa ia uma mono gereja, ba tambaya wa'i, ba gereja wa'i, mono ata karetena tetap ba engangge, ba rawingge, ba dadi we maringi we malala mbarada ata karetena wadeka. Bako ole dadinggu, lango kopo kaina we kaniku kana ba taraina uma gereja. Ne ito ata karetena enganyangge ba ta dadi we maringi we malala mbarada ole atanda lua mangedana. Orona we, ne rapena Miori ba na ndede we ne ponu tana. Da ndede tora doukina we, taka tora ndobana lua mangeda. Ata wadeka ka kole kaingge ne we maringi wali mbara Morinda Maromba Yesu Karistu. Du dadinggu, duka kina li'na Miori parengenda. Amin. Mainda kata sambayang. Mapamalangi nggo manawaram o Mori, lenga na paya ba manggawe ne li'mu mono ngaram. Ngga'i namu ne yame rapemu, ana alimu, kamarawi ko ngge ndua, ne wa'i poma ne ponu tana ne bina we ne'e. Ne li'mu parenge ma Mori, bondala koma ate dana ma, mono tulu ma, wai ne nyaumu amatua, ngga'i namu kama pesi, ba mapakako we tilu tole kama ia buata, ia buata. Renge ki ma tabaya ma oro ngarana Mori ma Maromba Yesu Karistu. Amin. Maku du dadinggu mi, duka kina li'na Miori parengenda ne lodo, da bulakangge like we, subscribe we, mono pangindige, paratungge bara ole dadinda wadeka, oro ainana, baku ole dadinggu, tadana bana mono tamarenga denga bangge ne YKB Sumba, ba tatalarangge ne li'na Miori Maromba Yesu Karistu. Maringina.